Pano ndi Panyasa Voice Box pamene timakhala tikukambirana nkhani zitatu zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye patakali pano Amalawi tikudziwa ndithu kuti dziko lino lili pachisoni pamene ndithu olemekezeka wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Bambo Dr. Saulos Klaus Chilima atisiya pa ngozi ya ndege pa 10 June 2024 pamene ndithu anali pa ulendo ochoka ku Lilongwe kupita ku Mzuzu. Ndiye komabe ngakhale dziko lili pachisoni, ntchito za boma ndi utsogoleri wake umayenera kuti kupitirire motsatira malamulo a dziko lino la Malawi amene timanena kuti the Constitution of the Republic of Malawi. Ndiye section 78 ya constitution yathu imanena kuti dziko la Malawi lidzakhala ndithu ndi president of the Republic of Malawi amene ndithu adzakhalenso wamkulu woyendetsa boma komanso wamkulu wa asilikali a dziko lino la Malawi. Komanso constitution mweyi mu section 79 imanena kuti padzakhala ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino, ndipo section 80 imanena kuti anthu amenewa ayenera kuti adzakhale kuti adzasankhidwa limodzi pa chisankho. Komano mmene zatikuchitiramu kuti mwina a president kapena kuti a vice president amwalira atalumiritsidwa ngati president wa dziko lino ndiye kuti zimenda bwanji. Ambiri tikudziwa ndithu kuti akhala omwalira ndi mtsogoleri wa dziko lino nthawi zambiri sizimakhala zovuta chifukwa chakuti wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi amene amatenga udindo wa a president motsatira malamulo athu akulu pa section 83 subsection 4 imene imanena kuti ndithu patapezeka kuti ndithu president wa dziko lino watisiya, wachiwiri kwa president ndi amene amatenga udindo wa president kufikira chisankho china kuti tikavotesa kapena kuti until the remainder of the term mu Chingerezi. Ndi zimenezi ndazionapo mu chaka cha 2012 pamene ndithu Malemu Bingwa Mutharika mzimu wause mutendere adatisiya ali mu ofesi ngati mtsogoleri wa dziko lino, ndipo daona khale panali zitopotopo zina olemekezeka Mai Joyce Banda akutenga mpando wa president pakana adalamulira dziko lino kwa zaka ziwiri zimene zidatsala kuti teremu ya Malemu Bingu wa Mutharika. Koma panopo zinthu zasintha chifukwa chakuti amene watisiya si mtsogoleri wa dziko lino komano mtsogoleri wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi amene watisiya. Ndi mwina ambiri mwa ife sitikudziwa kuti tsono akhala watisiya ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino ndi zimenda bwanji. Pamene panso malamulo athu akulu akutiunikira ndithu kuti mu section 84 subsection 1 pakapezeka kuti ndithu wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino wamwalira monga amene zakhaliramu, ndiye kuti a president amenera kusankha munthu kuti alowe m'malo mwa amene watisiyayo. Ndiye koma zimenezi zimakhala kuchitika pakakhala kuti mwina ofesiyo ndiye kuti pakupitirira miyezi 12 kapena kuti there will be more than 1 year until Malawians go to the next election. Ngati pakhale kuti papitirira miyezi 12 tisanakavoteso a president amenera kuti asankhe mlowa malo mwa munthu amene watisiya kuti akhale wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo malamulo omwewo akunena kuti mu section 84 subsection 2 akuti a president amenera kuti asankhe munthu ameneyu pasanapite masiku 7 chichokerere tsiku limene munthu ameneyu watisiya. Kutanthauza kuti pamene Achilima atisiya pa 10 June 2024 achakwera pofika pa 17 June 2024 ayenera kuti asankhe wachiwiri watsopano kwa mtsogoleri wa dziko lino kuti alowe m'malo mwa Dr. Saulos Klaus Chilima amene ndithu atisiya pa ngozi ya ndege. Ndi ena ndikumafunsa kuti tsono chizikhala kuti tachita tsoka Malawi kuti mwina onse a president komanso a vice president atisiya nthawi imodzi, ndi pamenepa zinakakhala bwanji chifukwa choti mlowa malo mwa a president wamwalira pamodzi ndi a president amene. Ndi pamenepanso malamulo athu ndithu akutiunikira pa subsection 85 amene kunena kuti vacancy of the office of the president and vice president. Malamulo amene ndithu pa section 85 akunena kuti patapezeka kuti onse a president komanso a vice president atisiya mwangozi nthawi imodzi, ndiye kuti nduna za boma zili ndi mphamvu kusankha pa gulu lawo ngati nduna amene adzalowe m'malo mwa president komanso m'malo mwa a vice president amene atisiyawo. Ndipo anthu amenewa adzakhala pa mpando umenewo osapitirira masiku 60. Koma patapezeka kuti ndithu a president atisiya patapita zaka 4 chiavotereni kapena kuti atatsala kuti atsala ndi chaka chimodzi mu teremu yawo, ndiye kuti munthu amene wasankhidwa kukhala president komanso amene wasankhidwa kukhala vice president adzangopitiriza mpaka na chisankho kuti Amalawi tikavotere boma la nyiwani. Ndi amenewo ndithu ndi malamulo athu amene akutiunikira kuti mmene zatigwiramo choncho Amalawi ziyenda bwanji. Ndi patakali pano sitikudziwa kuti
amene akhale vice president wathu watsopano ndi ndani, chifukwa mphamvu zimenezi zinthu zili ndi Achakwera. Malamulo akuwapatsa mphamvu Achakwera kuti asankhe munthu amene ndithu ali nzika ya dziko lino la Malawi komanso amene akukwanitsa zaka zakubadwa 35 kuti akhale wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino. Chikakomera president pasanathe masiku 7 atiuza kuti amene akhale wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino la Malawi kufikira chaka cha 2025 amene ife Malawi tikavote akhale ali ndani. Nde zikomo potimvera pano pa Voice Box, timangofuna kuti mwina tiunikirane kuti mmene zatikwirambo zimakhala bwanji. Nde zikomo kwambiri, timakunyadirani ndipo tikupepesani pa ngozi imene yagwera kuno ku Malawi, kuti tilimbe mtima. Ichi ndi chikonzero cha Mulungu, ndipo mizimu ya anthu amene atisiya, kuyambira vice president athu olemekezeka Dr. Sausi Chilima, afuma first lady Ashanilo Patricia Dzimbiri amenenso anali nawo pa ndege imeneyi amenenso atisiya, ndi onse ndithu amene anali nawo pa ulendo umene uja, mizimu yawo iwuse mumtendere. Ndipo mupitirize kutitsatira pano pa Voice Box pamene zikupezerani nkhani zina zokhudza ndale, kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi.